Valisin need sitaadid, kuna maailm tähistab ÜRO põliskeelte aastat ja Eestis on eesti keele aasta. Maailmas on vähe rahvaid, kes nii pikka aega on olnud paiksed, ühele asualale truud. Eesti rahvas ja Eesti kultuur on 50 sajandit olnud Euroopa. Me elasime oma kodumaal ja rääkisime oma keelt Läänemere ääres juba siis, kui antiikse Rooma esimestele hüttidele laoti õlkatuseid. Eesti kohanimed on tulvil ajaloo hõngu. Maa kõneleb meiega meie keeles, kuid muidugi ei ole see metsade ega vette hääl, mida kuuleme, vaid kümnete põlvkondade sosin, nende tööde ja rõõmude, vaevade ja heitluste, tõdede ja vastutõdede kauge kaja.